Nyob zoo na, tam no yog noj tsiab peb caug sab Nyab Laj teb na. Cov no mas yog cov niam tsev na, cov no na. Txawm leej twg nyiam los ntshe tsis muaj cuab kav lawm. Mus xam phaj tso hnub no. Nyob zoo na. Nyob zoo, hnub no hnub xiab peb lawm. Nej cov niam tsev nej tuaj pov pob, hnub no nej puas muaj txoj kev lom zem na? Hnub no cas nej tsis coj nej tus thaub tuaj nrog nej cuam pob? Haib yom, ua yog ua haib. Nyob zoo na, ntawm no mas yog ob pab sab no mas yog cov niam tsev tag nrho lawm. Raug kuv tus laus thiab. Nyob zoo npawg. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi, nyob lub zos twg tuaj ne yom? Li yom. Hle koj daim ntaub npog ncauj kom ua ib tsoom phooj tsoom ywg tau pom koj thiab ib yam li sawv daws pom los sawv daws thiaj paub tias tus no no lawv thiaj paub hu koj yom. Kuv muaj tab sis mas ib yam qhov no ces kuv los xam phaj ces ib yam li sawv daws uas xav paub thiab, lawv kuj noog noog tias ib lub paj tsiab peb caug no puas muaj cov tub hluas cov ntxhais hluas no. Ib yam li koj, ib yam li kuj thov koj hle koj daim ntaub npog ncauj thiab yom, sawv daws thiaj paub thiaj pom, ib yam li sawv daws pom los sawv daws thiaj paub koj na yom. Tsis ua cas li, zaum no ib yam peb nws tsis ua cas li. Tsis ua cas li. Hle tso ua kom ua sawv daws thiaj paub thiaj pom koj. Kuv yeej hais hle xwb las. Hle tib pliag li na, nyob zoo na. Koj hu xeem Hmoob Vaj los yog? Li yom, nyob tom Pheej Kas yom. Npaj siab xyoo no puas tau nrhiav muaj tus hlub na yom? Tsis tau muaj. Yog li zaum no npaj siab puas yuav nrhiav kom tau tus hlub los tsis tau? Li, tej zaum muaj tus nyiam tab sis ntshe yus tsis tau, ntshe yus ho tsis nyiam lawv xwb na. Yog tias ib yam li xyoo tshiab no yog tias nrhiav tau tus hlub no mas koj puas tau npaj siab tias yuav ua nrhiav yus lub neej thiab los tsis tau? Li ntawd yom. Li, koj tus fev hu li cas ne? Tseem Xab no yom. Li na, ib tsoom phooj tsoom ywg tias leej twg nyiam txog tus npawg no no ces nej sau nws tus fev hu Tseem Xab no na. Li, txav na. Nyob zoo tus npawg. Nyob zoo na. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv lub npe hu Ees no. Hu Ees ne yom. Xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Li yom. Koj tuaj ntawm peb zos no koj puas tau, ib yam li peb puas tau nrhiav muaj tus hlub los yog puas muaj txoj kev lom zem rau koj? Tab sis nrhiav puas tau tus hlub? Li yom, npaj siab tias hnub no mus lawm yav tom ntej ces xyoo tshiab ces ib yam li kuv ua tij kuv foom koob tias nej tej zaum nej yuav nrhiav kom tau tus hlub na yom, siab nyiam siab xav na. Li, koj puas muaj fev? Li koj tus fev sau li cas yom? Huas Ees yom. Li na ib tsoom phooj ywg yog tias leej twg xav paub txog tus tij laug no, koj hle koj daim ntaub npog qhov ncauj lawv thiaj thiaj paub tej puas ko li yom. Nws kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug kawg na, yog leej twg nyiam no, nws tus fev sau hu Huas Ees no na. Ib tsoom phooj ywg, yog tias leej twg nyiam rau no ces ho mus sau hauv tus fev Huas Ees no na. Li na yom. Xyoo tshiab no thov kom uas ntsib tus hlub uas nrhiav kom tau tus hlub na. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi, nyob qhov twg tuaj? Li yom, thov koj hle koj daim ntaub npog ncauj seb. Hle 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 kom. Li na, xyoo tshiab no hnub no twb hnub xiab peb lawm, nrhiav puas tau tus hlub? Tsis tau los? Li yom, xyoo tshiab no ces kuv thov foom koob kom ib yam li nej ib tsoom ntxhais tsoom muam na yom, nws kom nrhiav kom tau tus hlub raws lub siab nyiam lub siab xav na. Xyoo no ces ib yam li hais lub xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj ces kom muaj lub dag lub zog tshiab na. Li, koj tus fev sau li cas ne yom? Maiv Ni los? Maiv Ni na. Li na, ib tsoom phooj ywg, yog tias leej twg nyiam rau tus muam no los yog tus ntxhais no na, nws lub npe, nws lub fev sau tias Ni Na no na. Nyob zoo tus muam thiab tus maiv. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi, nyob lub zos twg tuaj? Xeem Thoj, hu dab tsi no? Hu Oo no yom. Nyob qhov twg tuaj ne? Hauv Leeb los? Thov hle koj daim ntaub npog qhov ncauj thiab yom. Tsis txaj li, peb yog ib neeg ib yam xwb ces hle qhov no ib yam li kuv xam phaj me me nyuam no xwb. Koj hle. Li na, xyoo tshiab ces cub nej cov ntxhais cov muam los yog muaj dag muaj zog na. Lub xyoo tshiab nrhiav kom tau tus hlub raws lub siab nyiam lub siab xav na. Li, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Ntawm peb zos no koj tuaj tsawg zaus lawm? Ob zaus los, zaum no zaum ob los? Li ntawd lub xyoo tshiab no koj puas hnov lom zem rau koj los yog koj tuaj ntawm peb zos no puas muaj txoj kev lom zem rau koj? Li los? Li koj puas muaj fev ne yom? Muaj los? Koj lub fev sau li cas? Tsis muaj tus hlub no los? Li na, ib tsoom phooj ywg, yog tias leej twg nyiam tus ntxhais no los tus muam no na, nws lub fev sau tias tsis muaj tus hlub no na, yog leej twg nyiam tau ces nej nkag mus rau hauv nej sau tau, ces nws lub fev sau tias tsis muaj tus hlub no na. Ces nyob zoo na, xyoo tshiab muaj dag muaj zog na, nrhiav kom tau tus hlub raws lub siab nyiam siab xav na. Ua, leej twg na tus no? Tus no yog nyob qhov twg? Nyob zoo, nyob zoo. Tus no, maiv, hle koj daim ntaub npog ncauj soj. Tus no yog hlob dab tsi, niag ntxhais zaub tsis yog ne? Yog mog. Hle hle hle. Nyob zoo, nyob zoo maiv. Nyob zoo na, xyoo tshiab no puas muaj txoj kev lom zem rau koj? Muaj los? Lub xyoo tshiab no vam tias muaj muaj kab mob tab sis mas peb kuj lam ua ib lub tsiab peb caug rau nej cov me nyuam sawv daws ib yam cov ntxhais na. Ib yam li ntawd koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Xi xeem Vaj yom? Tsi xeem Vaj no na. Koj hle koj daim ntaub npog ncauj seb kom ib tsoom phooj tsoom ywg lawv saib los lawv thiaj paub thiaj pom koj. Hle mas, hle, hle kiag mas. Li no yog ntawm no yog peb cov ntxhais na, yog tias leej twg nyiam tau no, ib yam li tiv toj rau kuv los tau na. Tshem koj txhais tes kom lawv pom lawv thiaj paub. Koj puas muaj fev na yom? Koj tus fev koj sau li cas? Tsi no? Nyuam Tsi Zubi no na. Yog tias ib tsoom phooj tsoom ywg tias leej twg nyiam txog peb tus ntxhais no, nej nkag mus hauv tus fev nej sau tias Tsi Zubi no na. Nyuam Tsi Zubi no los? Li na. Nyob zoo na, xyoo tshiab cub nej cov ntxhais muaj dag muaj zog na, nrhiav kom tau tus hlub raws siab nyiam siab xav na. Hello, nyob zoo. Nyob zoo maiv. Nyob zoo, nyob zoo. Sawv twj ywm, sawv twj ywm na. Nyob zoo. Kuv noog tus sab nram no ntej yom. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Hle koj daim ntaub mog ncauj. Hle kiag mas, hle kom ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg pom tau paub los lawv thiaj pom lawv thiaj paub tias tus no zoo li no kuv tau pom lawm no ne. Hle hle hle. Hu Mim no xeem dab tsi os? Xeem Tsab, nyob lub zos dab tsi ne yom? Zos Pov Mees los? Ntsia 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 tuaj no tshem koj txhais tes txhob txaj muag kiag. Nws tsis muaj dab tsi ne qhov no na ib yam li koj puas tau muaj tus hlub xyoo no, noj tsiab 30 xyoo no koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Li xyoo tsiab 30 no puas tau npaj tias yuav nrhiav tus hlub ne yom? Puas tau npaj tias yuav nrhiav tus hlub os? Tsis tau los? Li yog es koj puas muaj Facebook na? Muaj los? Sau li cas? Sau li cas? Koj sau koj tus Fev sau li cas ne? Dab tsi no? Mim Zuba no? Mim Dubai yom? Li na ib tsoom phooj ywg tias leej twg nyiam tus